Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, ur ttɛeṭṭilen ara, d yiwet n tewriqt ara d-yawin ɣef timlilit neɣ anejmuɛ beddemma i tenwa tkebbanit n la JSK, la SSPA JSK, ad tt-texdem ass-akini ɣef lewhi n ssaɛtin d asawen n ass-akini n wass n lexmis, akken t-id-tenna deg yiwen n wulɣu. Lexbar-akini neɣ anejmuɛ-akini iwekked-it-id uselway n club sportif amateur, u diɣen d aɛeggal n conseil d'administration n la JSK, Mass Ǧaɛfar Ayt Mulud, deg yiwen n l'entretien i yexdem d yiwen uɣmis n compétition, i d-yennan belli timlilit-akini ad d-tili, yenna-d belli tinuga neɣ les invitations ttwaceggɛent i wid ara d-yekkin, les actionnaires, bien sûr. Yenna-d ayakini, timlilit-akini d asqerdec n lḥala n la JSK, ladɣa lḥala n tedrimt di la JSK. Yenna, yerna yenna belli ad hedren ɣef la possibilité neɣ la proposition anda ad d-ssekkin wid yettɛawanen tarbaɛt n la JSK s nniya-nsen, de bonne foi, akken t-id-uran di compétition. Donc, ayakini d alemmeḥ akkenni ɣef yiwen yettɛawanen i d-ibanen ussan-agi tineggura, d Ɛacur Cellul, apatron n le Relais Vert, yufi teqwa lehdur belli ad d-ikcem ɣer la JSK. Donc, xas yeɛni ur t-id-nnan ara akka, ur t-id-yenni ara ḥedd deg imḍebbren ɛinani ɣef wayakini. Donc, voilà d acu i f ara hedren, diɣenni tura, bien sûr, ad d-yili unejmuɛ akini, ilaq ad yili le quorum, ilaq ad ḥeḍren maximum, neɣ une majorité, bac ad d-tili l'assemblée générale extraordinaire akini. Xas akkenni, lehdur, c'est un débat vague, meɛna-s ur d-ttilint ara les décisions di lemkina, ad ilint mbeɛd, c'est une préparation à les décisions, imi ara d-yilin ar zdat, xaṭer il y a ayen yeɛnan tilufa-yakini, l'intégration d wayen nniḍen, neɣ l'ouverture du capital, l'augmentation du capital, leḥwayeǧ-akini akk sɛan une procédure, ilaq ad tt-tebɛen. Donc, voilà, bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ belli, ad wen-id-iniɣ, ad d-tili ass-akini, donc, l'Assemblée Générale Extraordinaire, l'AGEX, akken s-qqaren, n la SSPA la JSK, les actionnaires ad mlilen akked le conseil d'administration. Nessefhem kan belli c'est les actionnaires i d-yettxeyyiren le conseil d'administration. Umbeɛd le conseil d'administration d netta i yettjirin la société s yisem les actionnaires. Donc, u diɣenni ad d-yili lhedra ɣef les actionnaires, justement, ilaq ula d nutni ad wten ɣer lǧib-nsen, ad d-ɛiwnen tarbaɛt la JSK, imi d lmelk-nsen, d lmelk la SSPA, d lmelk les actionnaires. Donc, ilaq ad wten ɣer lǧib-nsen bac ad ɛiwnen tarbaɛt-akini i ikecmen deg uɣeblan n tedrimt. Akken teẓram, ammi imḍebbren heddren-d ussan iɛeddan, nnan-d belli ula d le compte yebloki. Donc, voilà d acu, i lweqt ideg diɣen imyuraren mazal llan, mazal ur ttwaxellṣen ara, ilaq ad ṣebren ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ iḍelli di tɣamsa, ad ṣebren arma s'améliorer la situation n tedrimt bac ad ttwaxellṣen les salaires-nsen, xas akkenni wwin-d awal, nnan-d belli les primes iɛeddan, surtout di les matchs akkenni iɛeddan, ad tent-awin, azal n 35 melyun i kul yiwen deg yimyuraren. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Donc, l'AGEX, elle est maintenue, xas ur teqwa ara lhedra fell-as, ulac aṭas n les déclarations fell-as akken s-id-nenna iḍelli di tedwilt. Donc, ass-akini n wass lexmis, 20 tuber 2022, ad d-tili akken jerrden la JSK-akini ɣef lwi n ssaɛtin deg uxxam unṣib n la JSK. Ur neẓri ara ma yella taɣamsa tezmer ad tekki, ad nwali ma yella-d kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, ad awen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.